Ani mong Lilisa Jamatia. Ani school ni mong Dalagar Residential School. Ang koktang sanay. Ani koktang ni mong Manyata Sadi. Ani koktang no Soinyain Kha Narendra Deborma. Manyata Sadi. Manase Sadi. Manya koktanya Bogdi. Manya khasong khai manya no tongnai. Mano khasong khai mana. Hani borok rok mama samno. Nung bosireng khai mana. Temani manya tongnai. Salsa manya khai salnai sirengdi. Salnai manya khai salba. Nini sagobo pangerak donggo. Temano kiri tongba. Ang baroha kotor halok hamprai eba. Jatiyo songhotina tei ko kisana ruwani. Jini ha kotor baroha wo tabok nijara 1.35352 billion borok donggo. Asa kebangma borok rokni. Tong mung tei mung kan mung su mung tei. Sam mung nung mung kebangma pet mung tong gui Jeung joto no tancha jeung barot ni bisa. Jini ha kotor wo Hindu, Muslim, Buddha, Kristen, Sikh, Parsik, Jain, abotui kebangma dormoni borok rok donggo. Piaba jini thani mungsa pet laimung eba gebeng laimung rok gerei. Kaisa bai kaisa halok bolaiwei khabaksa tei tanchake. Ha kotor halok hamkhrani samgo ruru momo khe suba laiwei. Jini barot ha kotor no hayungni thani kotor kusuk tei gerak ha kotor hwnei phunukna bagui yak thagya sakthalai tongmani nugo. Abo baino jini barot ha kotor bo kwchak kuphur kosom bukung kolok bukung bara. Abo tui kebangma dopha tongui jeung tancha jeung khabaksa jeung barotni bwsa. Tei baisa naharei naikhe jini barot ha kotorni halok hamkhlaino derarona bagui baksakun ha kotorok thuyasa khe jaitogui tongo. Abo tui jaya sakhanungno jeung khabaksa wanchokma kaisa tei yapri baksa wngui kasuna nangnai. Tei jini barot ha kotorni halok hamkhlaino mwthangui narwkna bagui rwngjak sijak sikla bodol rok sakno bedokna nangnai. Haini hai tebaisa jotono hambaiya pharui ani ko kisa samano oro no mwthakha jotono